not the usual suspects. Sefydlwyd prosiect Clybiau Bechgyn a Merched Cymru, not the usual suspects, i geisio rhoi cyfle i bobl ifanc a dan gynrychiolir dysgu am wleidyddiaeth a chwrdd â gwleidyddion ar sawl lefel o gynghorwyr lleol i aelodau Senedd Ewrop. Cynhaliwyd y prosiect dros 5 sesiwn preswyl, ac ar ddiwedd y prosiect cynhaliwyd digwyddiad o'r enw Not the Usual Hustings, a fynychwyd gan aelodau'r cynulliad oedd yn gwasanaethu ar y pryd, ac a gadeirwyd gan Stefan Powell o BBC Newsbeat. Cafodd y digwyddiad ei ddarlledu ar S4C, ITV ac ar Made in Cardiff TV. O ganlyniad, mae gan dros 300 o bobl ifanc ymwybyddiaeth well o'r broses wleidyddol erbyn hyn. Traws Newid Cymru. Caiff prosiect Traws Newid Cymru Youth Cymru ei arwain gan grŵp lliwio o bobl ifanc sy'n ystyried eu hunain yn draws i rymuso pobl ifanc draws i fyny eu hawliau a chynorthwyo cyrff ieuenctid i fynd i'r afal a gwahaniaethau ac allgau. Gweithiodd y prosiect gyda chwmni theatr Mess Up The Mess i ddarparu cyfleoedd i bobl ifanc traws, i gwrdd a chymdeithasu a chyfranogi mewn prosiect i greu ffilm gwella ymwybyddiaeth sydd wedi cael ei ddosbarthu'n helaeth. Bydd Traws Newid Cymru hefyd yn darparu sesiynau gwellau ymwybyddiaeth i bobl ifanc a gweithwyr proffesiynol sy'n hyrwyddo hawliau pobl ifanc draws. Cyngor Ieuenctid Caerdydd, CIC. Cyngor Ieuenctid Caerdydd, CIC, yw rhwydwaith dan arweiniad cyfoedion swyddogol i bobl ifanc rhwng 11 ac 19 mlwydd oed yng Nghaerdydd. Bydd CIC yn eirioli am newid positif er mwyn gallu byw, gweithio a chwarae, a bydd yn gweithio ar faterion sy'n bwysig i bobl ifanc yng Nghaerdydd. Mae gan CIC bresenoldeb digidol gwych a dros 1,000 o ddilynwyr ar Twitter a Facebook. Bydd hefyd yn trefnu amrywiaeth o ddigwyddiadau sy'n ymgysylltu â miloedd o bobl ifanc. Roedd yr aelodau yn rhan o grŵp strategol oedd yn ystyried ailstrwythuro'r gwasanaeth ieuenctid Caerdydd ac fe wnaethon nhw ddatblygu a ddewid seiliedig ar hawliau sy'n dylanwadu ar hyfforddiant staff, adolygu perfformiad a'r cynnig gwaith ieuenctid. Prosiect Llys Genhadon Hawliau. Datblygwyd prosiect Llys Genhadon Hawliau Bro Morgannwg i wella ymwybyddiaeth o Gonfensiwn y Cenhedloedd Ieuenctid a'r Hawliau Plentyn. Gan gydweithio ag ysgolion, cynghorau a chyrff ieuenctid, fe wnaeth y prosiect ddarparu hyfforddiant wedi achredu, cynorthwyo pobl ifanc i ddatblygu sesiynau hyfforddiant, caniatáu iddyn nhw ymgysylltu â swyddfa'r Comisiynydd Plant a magu hyder ac amrywiaeth o sgiliau trosglwyddiadwy. Fe wnaeth y bobl ifanc a gyfranogodd wella eu hymwybyddiaeth o'u hawliau a chael eu grymuso i herio penderfyniadau a wneir ar bob lefel ar draws eu sir.